الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا هول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد قال الشيخ الامام الحافظ ابو عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن مغيره بن بَرْدِسْبَعَ الجوفي البخاري رحمه الله تعالى امين باب فضل العشاء في الجماعه ان باب كعتامان صلاه Jadi sholat isya berjamaah mempunyai keutamaan yang sangat teramat besar. Sehingga nanti kalau ada yang malas-malas sholat isya berjamaah, khawatir minal munafiqin. Termasuk orang-orang munafik. Kita lihat diri kita, kira-kira kita malas apakah enggak? sholat jamaah. Malas enggak? Hah? Malas enggak kita? Kalau disuruh, ayo bangun sholat jamaah. Langsung nyambut pengen sholat jamaah atau ngulet dulu? Hmm, gitu. Atau ngeliatin dulu? Dibangun malah delikin. Begitu enggak? Apa langsung berangkat? Apa malu-malu? <laughs> Ketika dibangunin untuk salat jamaah ngosek dulu apa langsung bangun? Hmm? Kita tanyakan diri kita. Kalau kita dibangunin langsung bangun, insya Allah, insya Allah kita selamat langsung segera kita menuju apa yang diserukan. Tapi kalau umpama kita dibangunin marah, naudzubillah. Atau entar-entaran rada-rada malas, ah ini. Kita harus mewaspadai diri kita. Banyak-banyak istighfar khawatir minal munafiqin walaupun munafikin munafik amali. Jangan sampai kita malas-malas. Makanya pahalanya teramat besar orang yang melakukan sholat jamaah enggak pernah ketinggal oleh ya, dari imamnya Ketika takbiratul ihram imam langsung dia serta ikut. 40 hari dia lakukan ini minimal. 40 hari berturut-turut melakukan ini. InsyaAllah dia akan jadi orang soleh. Dan akan berlimpah ganjarannya. Akan dalam tuntunannya Allah ta'ala. Kalau oleh karena itu jangan sampai itu minimal dalam hidup kita 40 hari berturut-turut bareng sama imam enggak pernah luput. Ini jangan dianggap sepele ya. Jangan kamu tutup ke telinga. Apalagi sampai tutup mata pula. Kenapa? Karena Nabi begitu sangat menganjurkan sehingga ganjarannya begitu banyak besar. Apalagi kalau kita sudah punya ilmu banyak ngaji setiap hari baca kitab lancar tetes tapi solat jamaah malas di mana ilmunya? Ilmu apa yang didapat? Wa milaikul hadasana Umar bin Hafsin qala haddasana abi qala haddasana al-Ma'sy qala haddasani Abu Shalih an Abi Hurairah taqala dari Abi Hurairah beliau berkata Abi Hurairah sanad akhirnya Abu Hurairah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa salatun asqala alal munafiqina minal fajri wal isya' Tidak ada salat yang lebih berat atas orang-orang munafik daripada salat subuh dan isya. Jadi salat subuh ini salat yang paling berat nih amai salat isya paling berat. Jadi tadi dikatakan salatun asqala laisa salatun askola. tidak ada salat yang lebih berat menandakan bahwasanya semua salat berat. Isya dan subuh paling berat buktinya banyak orang ninggalin salat. untuk dirinya rukunya sujudnya sih bisa cuma kemauannya yang Walau ya alamu nama fi ima andaikan mereka mengetahui apa kebaikan apa yang ada di kedua solat itu la atau huma walau habuan niscaya saya mereka akan datang kepada solat subuh dan isya sekalipun dengan merangkak. Sekalipun merangkak kalau bahasa kita apa? Berangkang. Kalau oh, berangkang kan begitu. Merangkak begitu. Kalau oh, ngesot begini. Sekalipun ngesot. ngesot sekalipun. Akan dikejar itu. Salat jamaah. Lakot hammamtu tu sungguh benar -benar aku ingin an amural muadzina fayuqima. Sungguh benar-benar aku ingin bahwa aku perintahkan orang yang azan. Seorang yang azan tukang azan nih. Lalu dia azan, fayuqima, lalu kami dap, lalu ia mengkomatkannya. Sungguh aku ingin bahwa aku memerintahkan orang untuk azan lalu komat. Summa amura rajulan kemudian aku perintahkan seorang laki-laki ya umun nas yang akan jadi imam orang-orang. Summa akhuza syu'alan min narin Kemudian aku ambil ya. eee uh, nyala api. Maksudnya apa? Kemudian aku menyalakan api minarin ya, menyalakan api. Fa'harqa 'ala man la yakhruju ila as-samai ba'du. Lalu api itu membakar atas penduduk yang tidak keluar ke masjidnya setelahnya. Ya. Fa' maka aku akan membakar atas orang yang enggak keluar dari rumahnya ke musola setelah itu. Jadi Nabi kepengen bakar. Ini meratakan menandakan apa? Berarti Nabi ini sangat marah orang yang kagak sholat isya. Nabi marah. Cuma Nabi ya pemaaf dan Ya Allah, sikapnya, akhlaknya mulia sekali. Tapi dalam hal ini Nabi marah. Coba kalau kita dah ngomong bakar gimana? Pentah lo kagak datang, gue bakar rumah lo. Seapa kira-kira? Kerasnya seapa tuh kerasnya kira-kira? Tegas Nabi itu. Entah kalau lo datang, gue bakar rumah lo. Mungkin Tegas nggak Nabi itu? Tegas. Artinya pada sholat jamaah jangan main-main. Ya, jangan main, main. Berebut, berebut. Berebut. Ini hadisnya sahih. Bukhari. Ini kalau kita yang ngomong begini, lu kagak datang gue bakar. Lu kagak datang gue bakar lu. Kalau Nabi yang ngomong siapa kira-kira? Marahnya siapa gitu? Nabi kan seorang pemaaf. Kalau kita jauh dah sama beliau. Tapi Nabi seorang pemaaf sampai ngomong kayak begini, kira-kira siapa murkanya Nabi? Marahnya Nabi yang yang kagak semayang jamaah. ilmu banyak ngaji hmm. tapi suatu zaman pakai mindi omelin dulu pakai dibilangin dulu jangan nak. jangan pakai di nasihatin apalagi jadi bahan nasihat jangan dan jangan baru-baru doang terus continue rajin dan baru-baru soleh lama-lama ya, janganlah soleh terus amin Jangan kayak begitu, biar benar. Benar. Terus benar, continue. Jangan baru-baru, habis tegur, benar banget. Besok-besokannya, goyang lagi. Oblak lagi. Terus continue. Mudah wamah. Senantiasa. Salat jamaah, jangan sampai ditinggalkan. Yakin, saya yakin itu. Kamu terus salat jamaah lima waktu, enggak pernah kamu tinggalkan. Terus minimal satu berdua minimal. Kamu kerjain terus salat jamaah. Saya yakin insya Allah bahagia, bahagia. Mudah-mudahan Allah takdirkan kita termasuk orang yang salat jamaah. Amin ya alamin.